أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا وهدانا إلى دين الإسلام. والصلاة والسلام على رسوله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматияб исламияб жамагӀат, исламияб агьлу. Гьаб кӀодоги гьун гьанир рачӀарал гьалбал, гьаб гӀуцӀарал, гьалъие сахаватлъарал, рижул рекӀезулъ иманги щулалъарал, Аллагь разилъи тӀалаб гьабулел гӀадамазеги гьелъие кӀудияб баркалла буго, гьанир ниж ахӀиялъухъги, гьаб данде гьабиялъухъги. ГӀемерал сонал рукӀана дир гьадинаб къо кидада бачӀинайин абун. ЩайгӀанав дидаго лъалел гӀурадаса гьанир цо гьудулзабацаги абулеб букӀана, гьадин-гьадин жо гьабизе ракӀалда бугилан абун. Кидада исанагӀаги гьечӀода, исанагӀаги гьечӀодайин гьагъадинан вукӀана, гьале Аллагьасул хӀукму муха гьеб рохалилаб къо гьеб дун гуро, дидаго, дирго анищ букӀараб къо, жакъа бихьизе дидаго. Гьав ГӀали-хӀажияс бицараб жоялде тӀаде цо дагьабги нужер игӀтикъад щулалъизе цо гьитӀинабго хӀужа дицаги бицина. Гъов ичитӀарас Муса, гъов чи ва больницаялда хунилан абунги вукӀун, гъов заманада гъосул ракӀ хӀалтӀулаги батун, даже хӀатта матӀаби церелъун хӀухьел нахъе цӀалаб бугищ, ва матӀуялде данде цо дагьабниги цо капля досундул хӀухьлал жониги лъугьунаб бугищан абун, гӀемераб кӀудияб хӀалбихьи гьавла букӀун буго гъоба. Ахиркъадги цинги гъоб суал ун буго Инхоца кӀудиясухъе ГӀабдулхӀамид афандисе, къуддасаллагьу сиррагьу. ГӀабдулхӀамид афандияс абун буго, гьел нижеразул ракӀал гьедин рукӀуна, вукъе нужерго. Гьеб жо нилъеда лъалеб буго, масала, ХӀасан устарасул тӀехьалда тӀахьаздаги рехсон буго, ГӀабдурахӀман-хӀажиясул, къуддиса сирругьу, муридзабазул хун чамалиго сон ун хадубги ракӀал хӀалтӀулел рукӀин. Гьеб гуребги цойгиги Адабул марзият. Масала, гъоб хъварал рукӀа, цойги цой хъварал рукӀа, гӀемерал руго гьединал фактал, гьагъаб жакъа гъоба хабада лъураб къайда, Далаилул хайрат хъварасулги. Гъосул 70 сон ун хадуб балагьанила хобалда жаниве. Гьеб мехалъгицин батанила гьадинаб килищал тункараб заманалда, нилъер гъоб бакӀ килищ тункараб хъахӀлъунги бачӀун, цинги гъобе би бачӀунаха. Гьагъаб къагӀидалда щибниги хисичӀого батанила. Гьединго гъов ГӀасаса Дибирисул МухӀаммад гъов Дербенталда вукъун вугеб заманалда, гъов макьи цевеги тӀамун МухӀаммад ГӀарифас, къуддасаллагьу сиррагьу, гъове гъов вахъизе араб заманалда бакълъухъа кӀудияс бицина, къуддиса сирругьу, жалдила гъоб сардилъцинги гъов вукъараб территория лъалаанилаха, байдан лъалаанила, амма именно гъосде тӀаде кин нух бахъилев, кинан гъов валагьилев лъалароанила, канлъиги букӀинчӀила, щибго лъалеб гӀаламатги букӀинчӀила, гьавураб гӀуж-мужги букӀинчӀила. МухӀаммад ГӀарифас жиндид абунила, къуддасаллагьу сиррагьу, цо дуцаги халабе, МухӀаммад, цо гӀинтӀун халабе, киб бакӀалда, кисанда нилъеца ракь бахъине кколайин, балагьин халабе абунила, жиндида кӀвечӀила хадуб тӀизе. Амма жинцаго цо заманалда МухӀаммад ГӀарифас абунила, гьадин серула, серула, серулаги вукӀун, ракьалда гӀенеккун, цинги абунила, гьале гьаб бакӀ бухъина. Байбихьулеб бухъине. Цо заманда абунила цинги газараха нахъе босейин абунила, нахъе гъоги босун, живго лъугьана цинги квераца ракь нахъе бахъизе. Ваккун вачӀанилаха гьайбатав. Я. Нужеда махӀ гьечӀолищ? Гьале гьедин вачӀун цинги гьагъа мехалъ вас гъовги восун, Гъазанчи гъовги вукъун, гъобго сордоялъе щиб цеветӀан гъоси цӀакъ хирияв вукӀарав гъосул мурид, гъоле гъов муридги цинги ватун гъоцо дагьав макьилъго барщараб къагӀидалда цо дагьав гьазахъан рази гьечӀого, жиндир цинги гьадинав гьав аскӀосаги вачун дун гьанив танин душцайин абураб къагӀидалда. Гьанже гъосизе ккарал гьаб. Гьеб мехалъ гъосул ракь хъвай батанила щибго лъугьинчӀого. Дудивисул МухӀаммадил рухъабдехун бугеб. Щибниги хисичӀого батанила. Жакъа чӀагоги чи сурадина. Доб цояб ракь хъван букӀанила турун тӀа. Гьеле гьединал гӀемерал хӀикматал нилъеда берда цере лъугьун лъарал жал руго. Лъарал рукӀананиги, берда цебе опытги гьун, экспериментально нилъеца гьадинан химический реакциябго рихьизабунанигицин, гьеб мехалъгицин гьелдаги божуларел цо рижун ругого, цо батӀайсан рижарал цо бруцеллёзный группайилан рукӀуна лъарагӀал. Гьединал цо-цо бруцеллёзный чагӀиги нилъеда кьур камун рукӀунаро. Ва дуниялалъулги мировая статистикаялда бихьизабун буго, цо определённый процент тӀубарал гьединал рижун руго рижунел гьадинал гӀабдалзабазул. ГӀакълуги гьечӀел, жинда ракӀалде кканщинаб жо гӀакълулъун ккараб, довас бицараб жо кигӀан кутакаб гӀакълу букӀаниги, гӀакълулъунги бихьуларел. Гьеб жо, масала, дида цо щибаб къоялъ гъоба, дида бедицабесан бугеб жо буго, масала. Масала, ватанани психбольницада жанив, цо 100 чи жанив векӀараб больница, отделениеда жанив, кӀигоги ватуларо дун унтарав вуго, дун гӀабдалав вуго, дун гӀакълу арав вугон абулев. Кинацаго авла, пуланойла чӀужу гьадин кканила, рос гьадинав кканила, лъимал гьадин кканилан, дол рокъор ругелила тула киналниги гӀабдалзаби, гьав цохӀо психически больной гьав жо вуго тула цӀодоро. Гьел психически унтарал чагӀини нижеда кӀола цо-цо сахаризе. Амма гьаб цо досунда тӀасан кӀалъалев, гьаб тӀарикъаталда тӀасан кӀалъалев гьал гӀабдалзаби, гьазие кумек гьабун нижерги бажаруларо. Щайин абуни, гьазул рижиго гъудин гӀадаб буго. Гьелеб определённый процентха, мировая статистикаялъ бихьизабун буго определённый процент. Гьел чагӀазда тӀасан кӀалъараб кӀалъайги, гьазие гьабураб насихӀат кинабниги жо гӀададасеб жо буго. Масала, дихъе цо нухалда ахӀун ахӀдана гӀемерал, бакӀалсан профессораз ахӀдана, пуланай варашалъул пуланай яс йигила, гьей гӀадан дила консультировать гьайиларищила дуца, гьей хисулей йигила. Гьа, щай гьавуре, ячун ячӀайин авна. Цо кӀиго анкьасан ячӀан цинги ваясги ячун вай, духтур ячӀана. Дун цинги вай лекциял залдеги лъун цинги гъолъушиги халал вукӀана. ТӀоцебесеб суал дица кьолаго гъоятан цинги юридический факультеталъул кӀиябилеб курсалда йиги студентка. Вроде бы, гӀакълуги бугелда, жо бичӀчӀинги бугел чагӀи рукӀине ккеларищха юридический факультеталда ругел чагӀи. Цо заманда гьайцинги эбел тӀад речӀчӀана: «Куда, к кому ты меня привела?» ТӀад речӀчӀизан эбел гъанкъизе рикӀкӀана гъалъ. Щай? Гьаятанацинги гьагъал-гьал мугжуца къоциниги гьабун, къоциниги гьабун, жиндирго эбелгицин тушманлъунго не то что, дица бицунелъухъа лекищалъ гӀинтӀавле, рагьун нуцӀагун цинги доргъан нуцӀа гьикъан лъутун ана гъой, кӀалъазе я дие эбелалъе я нус, гъолъ рес кьечӀо. Гьединаб жо буго гьеб гӀумруха. Масала, гьанже гьаб сагӀаталда абунани, гьав Ибрагьим Мурадиясул рахӀимагьуллагьасул хӀакъалъулъ, дун я гӀалим гуроха, я историк гуро, цохӀониги лъай бугев чи дун гуро, амма дица босула кутакалда гӀамалалде лъикӀаб лъайги бугев, щулияв, мухӀканав, жиндир гӀакълуялъ тадбирги хисичӀев, Аллагьасдасаги хӀинкъарав гӀалимчиясул рагӀи. СултӀан МухӀаммад, нужеда рагӀун ватила, Кьохъа СултӀан МухӀаммад. Гьесул рокъой ккараб заманалда, гъосул гъо библиотекаялъ ракӀалде щвезавула дида хӀукуматалъул библиотекаби. ГьедигӀанги кӀудияб, колоссальный рукъ бугоха, гьеб бакӀалда цинги я тафсирги, я хӀадисалъулги, я мантикъалъулги, я батӀи-батӀи гӀелмабазул, цинги гьадинан балагьараб заманалда гьабгощинаб жоялде, бераги гӀумруялда жин кинищ ролик ккарав чи. Дов вукӀанаха тӀубан жив гьеб лъаврал жиндив лъаялде вачӀаралдаса нахъе жив хезан гӀелмуялдаса ватӀалъичӀого вукӀучи. Гьадав чияс дида абуна, гӀелмуялда жанисан дила хал гьавураб мехалъ, Ибрагьим-хӀажи ГӀурадиясде щварав факъигьги, Митар адокисан, гьав ГӀумар-хӀажияв, мекъаса ГӀумар-хӀажиясда щварав мухӀаддисги. Гьединав кӀиявго чиясда щварал чагӀила рихьула гьечӀилаха гӀелмуялда жанисанилан. Гьел гьедигӀан кӀудияв гӀалим вукӀун вуго гьав. ТӀокӀаб жого бицине ккелищха, цин Макка шагьаралда дова, гьав, цин анкьго соналъ дова вукӀине кканани, дова вукӀарав вукӀун чи щив чи вукӀине кколел нилъеда бицинчӀониги лъалареб жо гуро гьеб. Гьединав чи вугони, Аллагьас гьесул баракатги щвезе гьабеги, Аллагьас гьесул наслуги, гьесул росуги, гьесдехун рокьи кканщинаб кинабниги Дагъистаналъул агьлуги, киналниги хӀакъаб нухалда Аллагьас цӀунизеги цӀуниги, Аллагьас Жаннатул Фирдавсалда киналниги дандеги гьариги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.